Аиуанхарҭа аӡыуа аиқәыршәаразы аусурақәа мҩаԥысуеит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план инақәыршәаны. Аибашьра ҟалаанӡа Мықәтәи ачаитә совынхара акыр ибеиаз иреиуан араҟа инхо ауааԥсыра рзы иаԥҵан рыбзазара азырманшәало аҭагылазаашьақәа зегьы. Урҭ иреиуан ақалақь аҿы еиԥш ауаа рыҩнқәа рахь аӡы еиԥҟьарада иахьааиуаз. Аибашьраан аӡымҩангагақәеи аӡеизгарҭақәеи ааха рыҭан. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы дара рҭагылазаашьа еиҳагьы еицәахеит. Ҳәара аҭахума, аӡы змамыз ауааԥсыра ауадаҩрақәа рацәаны ишрызцәырҵуаз, ақыҭауаа аӡы амашьына дуқәа рыла ирзааргон, аха зыда нхашьа ыҟам аӡы изаны аиура дара рзы иҟамыз иаҩызан. Анхацәа изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан ацхырааразы. Аԥсны асоциалтә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны арҭ аусурақәа ирзоурыжьраны иҟоуп 20 миллион мааҭ рҟынӡа. Уажәы аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара иаҿуп, Мықә арха аҟынтәи 3800 метра аӡеизгарҭахь аӡы харгалоит, аха уаантәи аӡеихшаразы 16 километра еиҳаны аура аҭаны амҩангагақәа шьҭаҵатәуп. Араҟа иқәгылоу 30 тонна зкуа аизгарҭақәа ҩба ара инхо ауааԥсыра зегьы еиԥҟьарада ӡыла реиқәыршәара алдыршоит. Начали проводить разработку котлована, разработку грунта для того, чтобы прокладывать водонапорную линию. Водонапорная линия будет протяжённостью 3 километра 800 метров. И начинается с водозаборной галереи и будет идти до водонапорных башен, которые в дальнейшем тоже мы будем реставрировать, то есть приводить в рабочее состояние, производить ремонт. От этих водонапорных башен будет проходить сеть, которая будет питать, в принципе, каждый дом Моквы, протяжённость 16 километров 700 метров. То есть и каждый дом будет снабжён водой. Аусурақәа знапы алаку иазгәарҭоит макьана ишырзымдыруа аамҭа шаҟа рҭаху, аха дара хықәҵас ирымоуп иахьынӡауала ирласны аӡауаа рҟынӡа инеиуа аҟаҵара. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.